Más de un semana ya lang el termina ya el año 2016 y entra ya el año nuevo de 2017. Pero quiere kita sabi si cosa ba mga signifikansya cambio para el ciudad antes ginda na otro año. El News Team ya bisita con el jefe del mando policía local para sabi si tiene ba significante cambio na número del krimen en ayuda del comunidad y suporta del gobyerno local kanila na di ila comparative statistics desde año 2015. Tiene sila yaman record 18,260 insidente de krimen. Adentro de este, el 2,366 insidente del physical injury o 16.50% del 18,000. Ya por también sila man record con el 74 insidente de murder, 97 insidente de homicide, 136 insidente de rape, 476 robbery, 2,220 insidente de theft, 184 insidente de carnapping, y 500 operasyon kontra illegal droga. We have a decrease, a big decrease, not only for Zamboanga City but for the entire country because of the war on illegal drugs. And here in Zamboanga City, for this year we have a record of 12,784 compared to previous years, 2015, which we have 18,260. That makes us recorded a difference of 5,476. Na di ila record para este año. Ya menor asigun para de 30% suma total, donde tiene lang sila man record 12,784 insidente de krimen, donde el theft el tiene bien alto insidente, donde man record sila 1,304 insidente, 98 insidente de murder, 12 insidente de homicide, 604 physical injury, 125 insidente de rape, 482 insidente de robbery, 254 insidente de carnapping, y 693 insidente o operasyon kontra el droga. Este cambio de menorada de krimen ya sinti asigun el entero organización del PNP después al di ila guerra contra el droga que asigun ng mga eksperto uno del mga causa del krimen como rubada, matanza, rape y otros pa. De más temprano el mismo presidente Duterte ya habla que extende pa di la campaña contra el droga para eliminar el diferentes mga krimen en conexión con este. Albert Luna, Dateline Zamboanga.